birthday of Didi. Kaya ba na ito ha? Doon sa kaniko. Dili mo tang cake. Hindi naman ako. Dili oh. Papaya. Siya raw tayo makuha. Bag. Dili oh. Yes. Papaya. Ayan. Banana. Unitin. The cake. Yan. Sige. Picture sa picture. Saan tong cake? Ay, ano, sando na. Isa raw lagi kang buhok. Ay, 10. 1 pa man. Wala may manguhan niya. Magpapati. Pwede na magtumas. Sige, picture sa closer dito niya. Tanong kay Nicole. Ay, ikaw na yung bigay. Sunod. Dito tabi sa side na. Dito yan. Kabidyo na. Sila mami yung ma'am. Nakabidyo pa na? Ibidyo ba? Video dahil ni mo po. Mag-video ta, mag-sing mo happy birthday ha. Hindi ka ang langar. Happy birthday na po ng Okay, 1, 2, Uy, wala pa yung Cindy. Ay, Ayan po ang balat. It's not yours, Diden. It's Ziggy. okay. Ready? Happy birthday ha. Sing kayo. Thank you. Ready? Sing. Happy birthday to you. Happy birthday, Siggy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Siggy. More. Happy birthday, Siggy. Happy birthday, Siggy. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Siggy. Happy birthday. Blow. Blow, blow. Blow. Blow, Kuya Saiden, tulungan mo. Ay! More. Yay! Ang dami, ba? Okay, that's it guys. Ibalat ako dapat. Oh, siyempre. Manang pagkaon. Pang show lang. Oh, pang show lang. Bye.